Dzień dobry. Uczniowie ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Berlinie przygotowali dzisiaj krótką akademię z okazji 11 listopada. Będzie to akademia połączona ze śpiewaniem pieśni patriotycznych. Zapraszam wszystkich do udziału. Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste. Co to jest Polska? Spytał Jaś w szkole. Polska to wieś i las, i zboże w polu, i szosa, którą pędzi do miasta autobus, i samolot, co leci wysoko nad tobą. Polska to miasto, strumień i rzeka, i komin fabryczny, co dymi z daleka, a nawet obłoki, gdy nad nami mkną. Polska to jest także twój rodzinny dom, a szkoła? Tak, i szkoła, i róża w ogrodzie, i książka na stole. Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny, Wisła i Mazowsze. Jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli, w mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska. Polska to taka kraina, która się w sercu zaczyna. Potem jest w myślach blisko, w pięknej ziemi nad Wisłą. Jej ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska, ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna. Mam na swoim biurku grobus kolorowy. Opowie o krajach, chociaż nie zna mowy. Poszukaj w Europie krainy znaczonej barwami koloru żółtej i zielonej. Ciągnie się od Karpat, to skaliste góry, aż do Morza Bałtyk. Popatrz więc do góry. Znajdziesz ją pomiędzy Bugiem oraz Odrą. To są piękne rzeki, mają wodę mądrą. A najdłuższa rzeka, która z gór wypływa i do morza wpada, Wisła się nazywa. Stolica Warszawa. Każdy jest z niej dumny. Przeniósł się z Krakowa król Zygmunt z Kolumny. Piękne góry Tatry wszystkich zapraszają, bajecznie niezwykłą panoramę mają. Bielusieńkie plaże Bałtyk oferuje, nadmorskie wycieczki zawsze proponuje. Cudowne Mazury kuszą swą urodą i kraina jezior z przeźroczystą wodą. W swym rodzinnym kraju papież często gościł. To jest nasza Polska, nie mam wątpliwości. Wiem ja, bo mi o tym mama powiadała. Czym dziecię tej ziemi, czym jest Polka mała. I wiem, jak mi Polska jest droga i miła, bom się w polskiej mowie pacierza uczyła. Więc i ten paciorek polskiego dziewczęcia przyjmij, o wielki Boże, ojcowskie objęcia. Bo mnie tam na niebie strzeże Matka Boska, ta polska królowa, nasza częstochowska. Bo przy Bożym tronie polscy święci stoją i co dzień się modlą za ojczyznę moją. Bo się z mej duszy wyrywa jak łkanie. Ojczyznę kochaną, racz nam wrócić, Panie. Żołnierzy za waszą twarzą i sprawę.
Słońce mi przyjdzie, polec tak samo jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie, polec tak samo jak tyle ty. I cóż powiedzą pomysłowników? Lekcje historii i geografii. Gdy tylko o nie mówić potrafi, krzak bzów witnący i śpiew słowików. Choć i granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką i liści zapach. Pytasz się, synu, gdzie jest i jaka w niewymierzonej krainie leży, jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył. W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie, znajdziesz się w każdym dobrym uczynku. Jest na mapie mała kropka. Ja tu mieszkam, tu mnie spotkasz. Jest ciekawie i wesoło, w moim świecie naokoło. Na podwórku trzy kałuże położyły się przy murze. Trzepak bardzo dziś kaprysi, duży dywan na nim wisi. Słońce z cieniem gra tu berka, pan kominiarz z dachu zerka. Teraz chyba każdy przyzna, że jest piękna małczyzna. Ojczyzno ma, tyle razy wekwistowana, a jak wielka dziś twoja rana, a jak długo cierpienie zerwa. Biały orzeł znów skrępowany, cały łańcuch zwisa u szpon. Lepszym wkrótcem zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy węgli stąpana, a jak wielka dziś twoja. Ojczyzno ma, tyle razy pęki stopana, a jak wielka dziś twoja rana, a jak długo cierpienie trwa. Dziękujemy bardzo serdecznie, że każdy z nas mógł się na chwilę zatrzymać i stać się taką duszą patriotyczną. Teraz zapraszamy na śpiewanie wspólnych pieśni żołnierskich. Dziękuję bardzo. Zaśpiewamy.